သာသနာတော်ကိုကြီးညိုပြီးတော့ယဟန်ဖြစ်သူရောက်လာပြီ။ယသော့ဗျာသုံးမလမ်းညွန့်တဲ့အတိုင်းတပ္ပဓာကျင့်စဉ်ဝိပဿနာကျင့်စဉ်တို့ကိုကြည်ကြံကြိုးကိုအထောက်တဲ့အခါမှာပါရမီရှင်ဖြစ်တည်အားလျော်စွာမကြာမီပင်ယဟန်နာဖြစ်ကိုရောက်ရှိသွားတာဖြစ်တယ်။ယဟန်နာဖြစ်ရောက်ရှိတဲ့အခါမှာသူဟာ ရဟန္တာတို့ရဲ့ဖလာဒဝဘဝင်စားခြင်းဖြင့်နိဗ္ဗာန်ရဲ့အငြိမ့်ဓာတ်ကိုခံစားပြီးအေးချမ်းစွာနေလိုတာဖြစ်တယ်။သို့တော်မြတ်စွာဘုရားကသူ့ကိုတာဝန်ပေးတဲ့တာဝန်တစ်ခုရှိတယ်။သာသနာတော်ဝင်ရောက်လာကြတဲ့မိရေတော်ဂေါရမီမှုရှိတဲ့ဘိက္ခုနီမ၅ယောက်အမျိုးသမီးဘိက္ခုနီတွေတလ၂ချိန် လာပြီးလာွယ်နေတိုင်းဆုံးမဩဝါဒပေးရတဲ့တာဝန်တစ်ခုရှိတယ်။သူ့အနေနဲ့အဲ့ဒီတာဝန်ကိုမထမ်းဆောင်ခြင်းမူမထမ်းဆောင်ခြင်းလို့ရှောင်လွဲပြီးတော့အကျဉ်းချင်းနေခဲ့တော့လေနောက်ဆုံးမှာမြတ်စွာဘုရားရဲ့တာဝန်ပေးချက်အရာမလွဲမသွေဘိက္ခုနီတွေကိုဆုံးမဩဝါဒပေးရတဲ့နေရာမှာသူဟာဆောင်ရွက်ခဲ့ရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တူဖြစ်တယ်။ အတိတ်ဘဝကဆက်ဆံမှုလေးတွေရှိသည့်အတွက်ကြောင့်သူကရှောင်တိန်နေခဲ့တာဖြစ်တယ်။တော်တော်မီရိတော်ဂေါရမီမှုရှိတဲ့ဘိက္ခုနီမ၅ယောက်ဟာလေသူတရားသူရဲ့ဆုံးမဩဝါဒကိုနာယူဖို့ရမျှော်လင့်နေကြတာဖြစ်တယ်။အမြဲတမ်းရှင်နန္ဒကရဲ့ဩဝါဒကိုနာခံမသားဖို့မျှော်လင့်နေကြတဲ့သူတို့ရဲ့အာသာဆန္ဒအရမြတ်စွာဘုရားကလည်းပဲ အခြေအနေရရကိုသုံးသပ်ပြီးတော့ဘေကုဏီမရရဲ့တရားဓမ္မရဲ့ရဖို့အတွက်ရှင်နန္ဒကရဲ့ဩဝါဒဟာလိုအပ်ချက်ရှိတယ်ဆိုတာသိတယ်။အဲ့တော့လောကမှာမြတ်စွာဘုရားကသူကိုယ်တိုင်ဟောမှကျွတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရှိတယ်လို့ဇာဟန်တစ်ပါးပါးကဟောမှကျွတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လည်းရှိတယ်။ဒါကြောင့်မို့ဒီကနေ့ခင်မှာလည်းပဲကြည့်တရားဟောဓမ္မဂရိကတွေများစွာရှိတော်လည်းပဲ အကြိုက်ချင်းမတူကြသေးတဲ့အတွက်ကြောင့်ဘယ်ကိုယ်တော်ဟောလိုက်မှသဘောပေါက်သွားတယ်ဒီကိုယ်တော်ဟောလိုက်မှသဘောပေါက်တယ်ဆိုတာရှိကြတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါအတိတ်နဲ့သက်ဆိုင်မှုလေးတွေရှိတယ်ပေါ့အတိတ်နဲ့သက်ဆိုင်မှုရှိတယ်အဲ့တော့ဘုသူတရားတွေကမှထူးခြားတယ်လို့ပြောလို့မရဘူးမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တိုင်ကအတိတ်အကြောင်းအရာတွေကိုကိုယ်စင်အောင်သိထားတာဖြစ်သောကြောင့်မိမိကိုယ်တိုင်ဟောမဲ့အစား ရှင်နန္ဒကကိုဘိက္ခုနီမတွေကိုဩဝါဒပေးတရားဟောဖို့ဆိုတာတောင်းပေးတာဖြစ်တယ်။ဒီဘိက္ခုနီမတွေဟာရှင်နန္ဒကဟောမှတရားသူတရားများရမယ်အနေထားရှိတာ။ဒါကြောင့်မို့ထိုက်တန်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရွေးချယ်ပြီးတော့စေခိုင်းတာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့လူဆိုတာတဦးနဲ့တဦးမတူကြဘူး။ဒါကြောင့်မို့သူ့တာဝကနဲ့သူဆိုတာလို့ပေါ့ ဒီဖုန်ကြီးခေါ်လိုက်တော့သဘောပေါက်တယ်ဟိုဖုန်ကြီးခေါ်တော့ကသဘောမပေါက်ဘူးဘယ်ဆရာတော့တရားနာလဲရမှလို့ခဏခင်မှလည်းပဲပြောတဲ့ဆိုတဲ့နေဟာကြားနေရတာပဲဖြစ်တယ်ပေါ့ဒါကြောင့်မို့ဘယ်တရားပဲဖြစ်ဖြစ်နာသိနေပေါ့ကိုယ်နဲ့အဆက်တဲ့သွားလို့ရှိရင်လေကြွကောင်းကြွသွားနိုင်သေးတာပေါ့မကြွလို့တန်းလန်းနေလဲကိစ္စမရှိပါဘူးတရားအသိဉာဏ်တော့ရတာပေါ့နော်အဲ့ဒါလို့ ကိုနားနဲ့ကိုအသိဉာဏ်နဲ့အဝင်ခွင်ကျဖြစ်သွားတဲ့အခါမှာထူးခြားတဲ့အသိအမေးတွေကိုရရှိသွားလူကအမတ်တမဲနေပြီးတော့အချိန်ချင်းကြမ်းတာဘူးဖြစ်တော်လည်းပဲဒီအပွင့်များလို့ပဲပန်းပွင့်များလို့ပဲပွင့်ချိန်တမ်းမှာပွင့်လိုက်တာပဲပွင့်ချိန်မတန်သေးရင်ဘယ်လောက်ဖဲရေလောင်းနေနေပွင့်မှာမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါကြောင့်မို့ ဟောတဲ့တရားနဲ့ကိုသိကျင်တဲ့ကိုအသိဉာဏ်နဲ့ဟာအဝင်ခွင့်ချဖြစ်သွားတယ်ဒါကြောင့်မို့လို့အတိတ်အကြောင်းအရာတွေကိုမသိကြသေးတဲ့အတွက်ကြောင့်ဘယ်တရားပဲဖြစ်ဖြစ်နာယူမှတ်သားတဲ့နေနာယူမှတ်သားလိုက်လို့ကိုနဲ့တက်သွားတယ်ဆိုလို့ရှင်အသိဉာဏ်တွေကပွင့်သွားနိုင်တယ်ပေါ့ဒါကြောင့်မို့ဘယ်ဆရာတော်တရားဟောဟောဘယ်ပုဂ္ဂိုလ်ပဲတရားဟောဟောနာယူမှတ်သားချရမှာဖြစ်တယ်ကိုအသိဉာဏ်
ကုဏီတွေကိုဆုံးမဩဝါဒပေးဖို့အဲ့ဒီ
Shin Nandaka ye. Hobyo chedigu, Nandaka oara, tok dan so vidu, madante tara shi. Nandaka oara, Shin Nandaka ye, soma oara su. Beguni Maria, diaru diamia ya doja, eridia na lai dek. Erelu, tu chare, idre ya du ne. Yasavia, chiju miosayare, buku pietemo. Beguni digu, somare niama, beguni ma ngaya. They are Rudyamia Yadon on Hone Bionene, Swain the Dishilu. A day Wangale Sudongera, Beguni Mario, Soma Ora, Bede Niama, Tuchombo, Sudongera Pit. Dajamu, Yasavia, Guramia Goranga, Beguno Waraga, Ayama, Tuchondu Pit. The Chiju Miausa get a book of a pit. Eri Matimian, but the day, Amadea Zagaligo. Madaja. Erodi Madiazagao, do Bajan, Piora, Ronsoro. Di Madiazaga, Piora, the charm of who? Do a Lubuadunga, ain't no she get it. Yes, of young little Dungaro. Ye, Doro de Chibi, ain't no that jam be matting out the Boguria, let me are. Paulo Ronsway, to get. Diaru Demia Yajin look, to get the radiari Pshila look. Luwago, son lo pido. Mimie, siwa osare, midasu boare, alongo, son lo pido, tadraba, winyarare, miarebo. Erlu wenla re kama. Midasu like wenale shire. No, mimi dure wenale shire. Shema gadabaru solosheno. Tu gorele tadraba, wenlare, tu ye. Midasu ga. Amuse me pite. But Kabila needed other about wingate. No, who's alone, other about winnable good in a sheet. Edo, Sinandagaha, Yana Chipide, no ma. Thought him you ever do song and dwying and leave it all. Do ye? Ain't no way how amuse me that so zeady. So me thought, do it, Kama. Do got so much order. Biora. Soma ora, biore is a gar lady, Matea is a gar vegetable. No? Ero do biola is a gargaro. Tu chini, Hanagurunga never do, Kuaga. Siana Pseudora Girida, Adori, Gunkani, the Bugu Pilu. Jacanine, Sasai, Mepsipusure, Jongo. Pain ha biore, the Bobabe. Tiratu puri dukandi marapeke awaduti. Nawadoda ni digae yani tandandi tabata. Dukanago ye the wawao, pio piara bono. Do in a way, mutamigo. Tiratu. Do the canago yisarare. Alone, she's shunse a gaune. Redazia Damesia Mahopu, Badu Kana Vepipi, T Ratu, Sangalonga, T Atu. Pamariga, Yone Kajaro, Tui Lulu de Mola. Pali Majaro, T Lulu de Ero Adame Kuala Babe. Shionze are net Drilushin, Luria, Tui, so we the Tri Trilishijan. Eddie the Wabe, Shionze Ago Biomesu, T Ratu, T Ratu, Lupioli Shijare, Palilu. No? Shionziajibe, tree look, tree piece, accountable, no? Shionziajibe, puri tokandi, puri tokandi. Luye kanago sora, anansuri, manedesiari ne pieni. Mane, a boy and lingiantare, ananya. Di anan bioni rada pshede. To get Lucanago ye and not a seha. If the ma so are it, not she did, Trubior. No. Tayamulu Luriha to do go go. A year and Tanshin be nijar. Tanshin vido. Pilay Pinsin, Linjan Tare, a wasaga, which I nari, Lotajare. Erajamulu Lu and Naham, which I need the Lutiare. To get out Lu. Kanago ye naha behama muiram shiu sema muiram shiu. Eri the warrior would do a shimbyan.
Puri Tukandi. Tukandasa. Anasore. Badari siari nepji nire luya kanago. Abadama anasore. Marapake. Lala baba. Piensentala ilushi. Di. Kamago ayoni memore puguriha. Mangamu agudu lopo ya dre. A tauku pshini the lupshini. Tajamolo. Luria seiko. Tabawa asimangu, mamienzi bene. May more to we doasi dalu. Manatari ye, manatulu ye. Lu ayon gamgo nema, piova si gene, manaye a chai. Pshinide. A wudu di. Do ye kanago yiha. Amyeda. Mielunga, miachi, miayi. Narega, napachi, nakonga, nachi. Suralu, Madarizia, Ananzori, Kubo Dora, Mawanga, Nibiro, Amiran, 20 Rada, Pshadere, Nawatota, Ni Degaye, Minungaruya, Kanaguma, Kubo Dwaraga, Nibiro, Shianit, Dandandi, Dabadar, Amiran, 20 Yaha, Takuma, Mujaina, Mishivu, Takuma, Tansena, Lemishivu, Tajamu, Kanagore, a drenema, pari shire sura, senzaji, twelare, yaha, takuma, taint has yamashivu, chechen sumbiade, loga, luriha, nizenem ya, tumin sajare, kama, tengajene, boundene, midazu, wama, biobio baba, no, mumu jane, bin sembiro, laba, saja, bioja, baja, don leve. Eri asa aharareu, now so a chain, so be there, Kajaro. A kanjinin lay will be the chet to be the outer Nakong Bay song at a native yipshite. Suluranga, Sarunga, the Biorwaji Saro, Dwaro, your the Biorwaji Balumadwaja, the lay. Senati up about no. Sarunga lu, Lu Mingwin Gaunet, so in Dwayan Leve, Mingwin Gaunet, my boy. Erosarunga, ni tari mahobu, doare, ni taha, non sore, ni tapsha davi. Kanagune, twilaita, nevine, anani ha, bion doare, look to solore. Erago, shimbido, piobiani. Ma burana, a miniator. Min shiga lo timinine. Ho shi a canoa lo timinine. Ma da di di de tagadi. Mankanet lansimje, adinya yatare bugu, mean to come a beach in my name. No. To come a beach in it. They keep pity, narisandi, kimming and bana, manudi. Shahana buguri, say hare. Nabi got not the migu down mabe, damajama mohoopoo. Ludari um, tabido mabione. Nabi got not the milo. Tambian need a canago mute on my bay. Need the swell and say, Bom, I'm hopeful. Tilu Shinlin Biosora. She's a copala domida domandi moha paruta. Davi Melu. The Shubu Guria, Dinam Shijabu. No, my major, eh? Sendanyan Loam Shijabu. A mountu ye, jippet hamu, kanyare, bugu murido, loga ma shijare. Loga ludaria, same mango medijabu, mane. A boyan pian sentara leo chibi. A boyanga, a nango, de ge kanagua, a nanglo timbido. Damejare, memojare. A mamadire buguha, gaunendo tinijare. Dadi da data resandi. Erlu bugu muri da. Kamgo ayon gisari ma memoja mapse de. Mara kita mi panene. Managa. Di town hare. Chokwene ladran dure. Laba ayon kamgo nigu memoja mapse de. Shanda bugu rigaro. Tari go didi chaja di tadi drejo. Memo mu shijarobu
Yidan rago sa, dodo sa, awesa sa, vira sita. The Adama go, chinjan jogo, atolite kama. Tame musure raga. Mondi musure toda. Amamadi musure awesa. Tidwawa diarigu. Peshab ye be that shedwavi. Logama, amamadi muja. Nita sea lo tenejare. A boy and legu chibido, nita sea. Dame sea sobido. Luria, timmy in each other, pide. A mamma didi dredge out. Dredda moody pide, dame moody pide. A mamma didi dredge out. Mondi musuradi pilare. Tariha. A mandila dane de vine. Raga doda. Aweza surari who shimulate on it of yane. Dredda moody, dame moody, sura loga mam shirobu. Eri boku ye danama, dame musa, loam shirobu. Da di data, nare sandi. Tigedu, anita, she thought a bokuria. Veroma gamgo, ayogisarima. Dame musa, when I move shamam hope, would it? Say na tota abanana. Eri boguriha. Now jury got Piabida Pieni di Dreja. Veroma did no jury in a Piambido set on Mam Hodo. Now you make about Yong Dwajabi Pivi, Duruha, and now quack, Mashi, Lululala, Duru Sema. Ve yagama, now where am she? Mane, Buddhus and Boguri, Aloha. ที่เสด็จก็ไม่สนหนอไหนญาบุเมษีอาเมนเนี่ยอศีอายุโกใจทาสวยไม่สนหนอไหนมุนากะจาอะไรอตันอายุโกใจได้อายุก็ไม่สนหนอไหนมุเอริอายุเนี่ยไส้กูที่อายุนี่ก็ไส้กูหนองแผ่พี่รอถ่าดัดดิถ้าจังกามคุณะโลจินเสียงก้องพี่ไส้กูหนองแผ่ถ่าดัดเด้โหลสรุปเอริอหนองแผ่ก็นี่พี่รอ Lu ao yong tuen nai zwan ma shi jia bu. Di. Na pa ju tu ta re nua ra gong ha. Di ju pya ao yong tuen nai zwan ma shi de lu be. Lo ga lu da re ha. Ta ra zin su re ju wu pya bi ro. Gu lu yong mu su ha. Ma da ma ke ye ne lu su lu re. Dwe da mu re da me mu re ne be. Pa wa sa ta ka sa ta in doa jia ra pshu de. Masolo na yavu, duro solore. Amandire pina shiri jaro. Chupia tuavi, chinondare juri loa mashiro. Mashiro di drejao. Duroha. Nau jume kawagu yoshi dwajabi mu. Pedro kama pianlebi. Don't know jengu kama mhodovu. Loga luri esego girida ayuniga. Don't know tarapsiru. Pedro da semichavu sorapsiare. No. Pedwa dwa dadiya nire sura pshayare. Pedwa dwa makwena mu sura pshayare. Eri nao yuri mishiro wu suru shi. Peniya dwa dwa bhebo mat dweta muri dame muri mishiro di dweja. Longwa, longwa. Freedom lo kore. Anita miu yoshi dware. Nao ju me anita yoshi dwabi yinu. Nanaka matiga. Akulu. Tuye inaombe. ตะยาฉะပြီးတော့ဟောပြောခဲ့တာဖြစ်တယ်ပေါ့အဲ့ဒီဟောပြောချက်ကိုပဲအမတ်တရားစကားအနေနဲ့ဒီနေရာမှာမှတ်သားပြီးတော့မှတ်တမ်းတင်ထားခဲ့တာဖြစ်တယ်ပေါ့နောက်တစ်ခုအမတ်တရားစကားကိုနာယူမှတ်သားချေကြရအောင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကစံဘုကမထေလို့ခေါ်တယ်စံဘုကမထေအကြောင်းကိုကြားဘူးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လည်းရှိမယ် ကံကြမ္မာဝုကျွေးဟာအလုံးကိုကြောင်းဆက်ကောင်းတယ်။ကံကြမ္မာဝုကျွေးဟာအလုံးကိုကြောင်းဆက်ကောင်းတယ်။နှုတ်ကြုံသွားလို့ရှင်လူတွေဟာခံရရောဘဝမှာသူဟာဘဝတစ်ခုမှာကျောင်းနိုင်ဘုံကြီးတွေပါဖြစ်တယ်။အတိတ်ဘဝတစ်ခုမှာကျောင်းနိုင်ဘုံကြီးတွေပါဖြစ်ခဲ့တယ်။ကျောင်းနိုင်ဘုံကြီးတွေပါဖြစ်တော့ကျောင်းတကာကအာဂနုတဝါပေါ်မှာ Aganu dwa yau la de ka chara. Te li de sa. Aganu go piu su ra go.
tua chela si pit, manalo pit. Era, take the detaja gone. Pony di male, era mi pit at it, miaji, no? Tajamo, yer not me, mita do de maso. Di kuli du nanu gate doors are. The gara umari boma, dreadamu, mishizi abu, hor, era jamulo, no? Dreadamu, mishizi abu. Era, chowna in ponyga. Aganu boma, chowna gaga, the leaders are lotago. Manalu, mishuze, pitted. Manalu, mishuze, pitted. Era lu, pitla, re, kama. Tu a no go, a long jump, yogera, pitted. Hoa, tinona, ne, kaunye, be, re, kama. Palo, tinonine, kaunye, nimale. Damwezi, damwezi. Tandi chan, ne, swan no, im gongulas. Swan no, da, gongir. Tu a de, tu lure, eyabo, ames, am, yejibo, eta, gong. Tu lure, sons, ames, am, masens, sani, da, gong, ne, lu. Tinu, pioke, pure, pussy, candy. Yet, if you don't go to give me a cash answer. Now, some more, do so yame, chain ma. Yes, of your point, a chain, do lula pity. Lupchek grega, me baga, no day, no, meso. Pasales, eh? Lumising, who giant it up. Messin, sire, and it have you. Pure gate is a guy, no chung at it, a pitjomon. Now, some more. Tigalili had to mean you live a sow, basale, massemes are need. Edelu pillar air cajero, me, me dazuha, she ya laro. Tugu, Macon John Boso, Vido. But a white John de John, do I be a bullite? Bullite air cajero, do be your head, I may. Conga, I'm weary. Tugu, me gentu, Vido. Bacomo, gongly in porta, Vido. Oh, ho. The yodi ye ye waima, do you live? So where a leg on ma, miaukalita gongo, no levin tion, yet be the denta vido, erima, ti miaukaligo, do ne gongo yaipa vido, do chong lady ne eri, oh no go, tob be a yenet out there, pony, drink on to me chalet, no? Eram yolove duole. Conley in Port Harvey, Bob a Contio. A dajo yi didn't have me, Jerema. She don't look and loom a yaw, a boy at Pacomo and his sea tarret, the dajo yi in the jam of my time video. Call my sheet, I'm waiting to be an intervention, so I know bit. To be a red diamond, look at it. Edelu, look at it. B. B. Dugo. Then I will be like that, come. But I bet you have you be like that, come. Do a lulipi so I never be in it. Do I let go, do I be missing Usarora? Now by Jare Kajaro. You ray your ego song and doabo. Corre come on my life, who? My life ain't a jama, dilu any yede. Now the nature. Do barisa bido, need a lay so a song bido. Chong bido panyat. Chong panay kama. Alo, parabai chong ma. Parabai de go mure doabi sunkan doajabi solution. Tuga, inaragago puen bido. Erimisini usara duit. Chong panay buguria duit like de kajara. Thru gai, masinsare so bido, name pjama chowdo, du nintong like. No? Nintol like there, Kajaro. Do the gambas in sonnet. Niyama. Don't go chalk, Eddie, she did Niyama. Do a Edima Dwabido, Nede. A yet hair do they got Edima Lala Bido, Messins only she jar. Cookie Lou, any my toilet de party, or ain't that very Messija did. Can he kick down my A Niyama? Chong gue biro, sonne luria, miai si diri, no? Kni kiti on si, e niyama. Erelu, duri luregamasen sonne niyama, dua dwani biro. Nile jaro,
လူတွေကအထင်ကြီးအောင်ဟန်ပန်လုပ်ပြီးတော့ခြေတော်ကလေးတစ်ဖက်မြောက်ကောင်းငင်ကိုမော့ကြည့်ပစားဟာဘာလုပ်လဲလေစားနေတယ်ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးလိန်နာညာတာပေါ့လူလေးပြီးဆိုတဲ့အခါမစင်နေစားပြီးအဲ့လိုနဲ့သူကတကိုးကြီးနေလူတွေဆိုတာလိန်လို့အလွန်ကောင်းတယ်ရှုံတတ်တာနော်လိန်မဲ့သူကသာရှားနေတာဒီရုံမဲ့သူတွေကဆင်းသေးမယ် ပါလိန်လိန်ကနေခဲ့လဲတူတူပဲနော်လိန်သာလေးရုံမဲ့သူကများကြီးပဲနောက်ကအလိန်ခံမဲ့သူတွေကအဆင်သင့်ရှိတယ်အဲ့ဒါလိုလိန်ပြီးတော့စားတော့လူတွေကသူ့ကိုချီညိုကြတယ်လေးစားကြတယ်တလတခါသူ့စီစားကောင်းတော့ဖွယ်လေးလာပို့ကြတယ်အဲ့ဒီလာပို့တဲ့ခါသူကဟန်နဲ့ပန်နဲ့တမန်မြက်ဖြားလေးနဲ့လှုပ်ပြီးတော့တမန်မြက်ကလေးကိုတုတ်ပြီးတော့ဟင်းလေးကိုရှာလေးနဲ့တို့တယ် အစားအစာလေးကိုတို့တယ်သူဒါပဲစားတယ်ပေါ့လေးပဲစားတယ်မစားဘူးဆိုတယ်ဟန်နဲ့လှုပ်ပြဘယ်ဟုတ်မလဲသူစားနေတာလူမစင်နေအဲ့ဒါကျမအဝစားတာအဲ့ဒါလူနဲ့ဘုံတကူကြီးပြီးတော့နေတဲ့အခါမှာမြတ်စွာဘုရားကတမ်ယူတဲ့ဉာဏ်ကွန်ရဲ့ကြီးကိုဖြန့်ကျက်ပြီးတော့ကြီးလိုက်တဲ့အခါမှာသူဟာအဲ့ဒီမြတ်စွာဘုရားရဲ့ဉာဏ်ကွန်ရဲ့ထဲမှာသူပုံပေါ်လာတယ် ပုံပေါ်လာတဲ့ခါကျတော့သူဟာအကုသိုလ်ကံကြီးဂုံပြီးယန္တာဖြစ်မဲ့အသိဉာဏ်တွေသူ့ရင်ထဲမှာရှိနေတယ်။ဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားကသူ့နေရာကြွသွားပြီးသူ့ရဲ့အချင်းကိုစောင့်ရင်းကနေပြီးမြတ်စွာဘုရားကနောက်ဆုံးမှာသူ့ရဲ့လိန်လေးလှိပြမှုတွေကိုဖော်ထုတ်လိုက်တယ်။တလတခါ လူတွေကလာလာပြီးတော့လူတွေစားကောင်းတော့ဖွယ်တွေကိုတမန်မြက်ကလေးနဲ့တို့တို့ပြီးတော့သူကစားပြတယ်အဲ့ဒါမင်းလူတွေကိုလိန်နေတာပဲမင်းစားနေတာမစင်မဲလို့မြတ်စွာဘုရားကဖွင့်ထုတ်ပြီးတော့ပြောလိုက်တဲ့အခါမှာသူသိအံ့ဩသွားပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားကိုဝန်ခံချက်ပေးလိုက်တယ်အဲ့ဒီမှာမြတ်စွာဘုရားတရားဟောတဲ့အခါမှာသောတပန်ဖြစ်သွားသူကံလည်းပဲကုန်သွားပြီးတော့ ယသဗျာရှေ့မှာဒူးတုတ်ပြီးဖျားဟောတဲ့ယသဗျာကတနာသဖြင့်သူ့ကိုယဟန်ပြုတ်ပေးလိုက်တယ်အဲ့ဒီအစကံကုန်သွားတဲ့အခါကျတော့မစင်မစားတော့ဘူးစာကျင်စိတ်လည်းကုန်သွားပြီပြတ်သွားပြီလို့ဆိုတယ်နော်အဲ့ဒီချိန်ကနေပြီးတော့သူဟာယသဗျာထံလိုက်ပြီးယဟန်ဖြစ်လို့တရားဓမ္မကျင့်ကြံကြိုးကိုအထုတ်တဲ့အခါမှာနောက်ဆုံးမှဇံဘူးကမထေဆိုပြီးတော့ယဟန်နာဖြစ်သွားတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့လောကလူဘဝတွေဟာလည
no? Abhidhamma tadi tha lu. Abhidhamma chau siya kao ne ni tha miu di si re so tadi tha po po. Eri chau ya re u tu piyam biyo biyara. Tu a tu piyam biyo tu bari lukhe re sura piyam biyo biyara ma. Bin sa pinya ta wata ni raso san la matara ye. Tu a nipo ngas he ne ngas ni chara. Tu a te blau ye lura mati u no. Then I said, Jora, Pshinai. Nippon, I said, Nangani Tiao. Raso Sangla, Matara Yeza. Do I ye the Kama Machu? Can I go Beroma ye Machuro? And ye Jiria, do can I go Bloma, Jetu Nimanesa, Senna Chibono? She mucho dancena do the Kama Mloke Bude. Bonsando Madikam, Pata, Pata. The Lama, the cart. Luri juire, luri sare, sao, tu sage, so, han bia, han lin and lobido, la bure kama, tala da ka, tu buzo wedding lo de kama, tu a sapia, tala va da kawe, eri, lu sare, sao, tamam bia clean and tu bido, miu locally den sara. Keda matto, a loze ye, samose di uleve kona, de binyan, sweat no gare. Mieran Savin Shilai, Tinone Yajamo, who swam no light. Erelune Duha, Nitanchen dona gabi. Eka badi na atade, chit out of pego, miau bido, chit out of penne, mata yap yar. Luri lare ka tinji on lobyar. Chit out of petene, yap bido. Add the number we say yin.
เพราะมาดูท่านเสียเนี่ยสรมาถ่ายมูชิรอดเพเนี่ยเมียเนี่ยนี่ดิปีเดอะคามาตุกขะกูดานิสาคาเรมะสินเจ้าดิอูซาเรอ่ามะสินเจ้าดิอูซาเรอะนี่มาแล้วดูระกาลายาวิซ่อนตัวเดอะคามาฉ่องนี่เดมะสินญูสรตูวายามาบ่เนเน่รอเนาะอสูรีสรเนาะตะမျိုး เออหาบ่ตูซ้าနေတယ်တဲ့ဥဒေသင်္ဆာနတာတိယေသူ့ဆုံးသာကုန်းသာပြင်ဘယ်တော့မှမလိုက်ဘူးတဲ့မစင်မဲစားတယ်မစင်เจ้าဖွယ်ဝါနေတယ်လို့သူတို့ဆိုလို့တယ်เนาะအဲ့ဒါလို့စားတယ်အေးတာဒိတံဂရိတဝါနာဘဟုံဒုက္ကတိကာမိနာသူလုံးတဲ့လူရတဲ့ဟာဟန်ဆောင်ပြီးတော့ဒီဟန်ဆောင်ပြီးတော့မကောင်းတာတွေကိုလုံးလူတွေကိုလိန်လိလှိပြားတာဒါဖြစ်တယ် ကောင်းကျိုးချမ်းသာပေးနိုင်တဲ့ကုသိုလ်တစ်ခွဲမှမပါဘူးခြေတော်တစ်ချောင်းမြောက်တာလဲဟန်ဆောင်နေတာလိန်နေတာဒီတလားတစ်ခါသမမျက်ဖြားလေးနဲ့အစာအာဟာရစပြားတာလည်းပဲလူအထင်ကြီးအောင်လိန်တာဒါဖြစ်တယ်အဲ့ဒါလို့ကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေတခုမှမလုပ်ဘဲနဲ့ဒုက္ခဒီပုံရောက်စေနိုင်တဲ့မကောင်းတဲ့အကုသိုလ်မှုတွေကိုသူဟာလှုပ်လာခဲ့တယ်တဲ့ လုံးလာခဲ့ပြီးတော့ဝုံရှာမှာတော့မဟုတ်ခင်နာသူဟာအဝိဇ္ဇာဆိုတဲ့အမှန်မသိတဲ့အဝိဇ္ဇာဒီလိုင်းရဲ့ရိုက်ခတ်မှုကာမောဂဘောဂဆိုတာတွေရဲ့ရိုက်လက်မှုဒိဋ္ဌောဂဆိုတဲ့အမှန်မသိမှုဆိုတဲ့အမြင်မှားတွေရဲ့ရိုက်ခတ်မှုနဲ့သူဟာတန်တရာရည်ရင်ကြောမှာမျောရမယ်အနေထားမျိုးရောက်လာတဲ့အချိန်မှာမြတ်စွာဘုရားနဲ့ဆုံတွေ့လိုက်ရပါတယ်တဲ့ ဘုရားနဲ့ဆုံတွေ့လိုက်ရသည့်အတွက်ကြောင့်ဗုဒ္ဓံတရဏမဂ္ဂမံမြတ်စွာဘုရားကိုအာကိုရာဖြစ်သူဟာလက်ခံခဲ့တယ်မြတ်စွာဘုရားကမိရှိတယ်လေဇံဘုကမင်းနှစ်ပေါင်းများစွာစားနေတာငါမသိဘူးမှတ်လို့လားမင်းစားနေတာမစင်စားတာဟန်ဆောင်ပန်းဆောင်မလုပ်နိုင်မင်းတီးတဲ့ပို့ပြီးတော့ငရဲကြီးလိုက်မယ်ဒုက္ခရောက်လိုက်မယ်ဆိုတာအဲ့ဒီလိုမြတ်စွာဘုရားကသူ့ရဲ့ဘဝ ကိုဖွင့်ဟပြောလိုက်တဲ့အခါမှာထိတ်လန့်တုန်လှုပ်သွားပြီးတော့သူဟန်ဆောင်လုပ်ငန်းကြီးဟာရှက်တန့်သွားတယ်။မြတ်စွာဘုရားကိုကိုးကွယ်ရတယ်လို့သူစီကပ်လိုက်တယ်။ဖရာတရားဟောတာကိုနာယူမှတ်သားရင်းကနေသောတာပန်ဖြစ်သွားတယ်။အဲ့ဒီသောတာပန်ဖြစ်သွားတဲ့အခါမှာမြတ်စွာဘုရားကယဟန်ပြုခွင့်ပေးလိုက်တဲ့အခါမှာဆက်လက်ပြီးတော့ကမ္မထံတရားကိုကြိုးစားအထောက်လိုက်တယ်။နော်။အဲ့ဒါလို့ကြိုးစားအထောက်လိုက်
tuavi. Mesenzare woka erima konsong tuare. Kansura ma konsong e bama lolo miyavu. Kansura kolulare kandiyaha asheng kongen le kongtuara. Tankata lupo. Taumya lupo. Taumchara. Ngane sene taumchala en luya si en luta veli. Era lube agudu kansura lebe. Lotare agudu kan ye sheng kong duavi suin lutla rave lutia. Taunega lutalu agudu muga lutla. Era dule chuchin dan la re kama. Di agudu sosuebiro pioso gere agudu kanga duga lumiao duare. Lumiao de chema miasob ya ye soma le ya yo. Tuha yehamboa kubiang vi diarma ato de kama. Yana pietuare. Erlu yana pietuaro. Duha makwema wet tu sachaunigu, piambiro piobiar. Tamaso in shendi in pioma hopefully. Dadu pipiacere, jaun yariu. Madande miro tu piambiobiara, pietu. Tarana kamenam patar. Yaso yago. Akuya pit. Lekan lai daha. Emdama swain tatishi. Yosob yaga, durigu, akuya pito. Piaga pelu, durigu, kete naro unu sureka. No. Duri tini delu, yosob yaga, dekune, kete nwara, tiluham yu moho. Durigu, kete ne sura, mangane, kete muga pale. Umame taune ani la, tok dwara, da kete namo, pian pankayam hawe, no.
Eri lu ke de mu miu mo hobu. Nya so bia ye ke de mu ga ba rong sui. Hiti pawotane na ahita sa niwotane na. Kau na ri kutana ma pia on lo se chen ne ma kau mu agudu ri ga ni nao so se chen, shao sha se chen. Eri ni lan ne ya pia ke de na pia de. Sia woni ga lu ma ma gu se gu re lu su re ni ama. Sia wonga ku pi ra ga. Nilan me pi ra pia de. Se tau ja ra pia de. Sia wonga pio yin pa pio le. Tisa sama de u tama sa ne. Pese tau a me da ve pio ma ve. Eri tau a me su re se gu ku rein tau ja ya me. Ma lu a bu su ra gu ku rein shao ya me. Eri shao nyin shao nyin pia na le lu ha ra yoga vi ra na pio ke na pia. Om fa lu su vi ku cha chen pia on lu ta ma ma ho da. ยะสวะพะยังเกตินเนสรแล้วไอ้ไตเมหิติปะวะตะเนนะอจุสีบวาริโกผิดท้นสีเดกุตุเตยาริโกยินเนณะลงเนผิดอ่องลุษีจินนีลันปี้เดดาริลุวะเมอหิตาสะนิโวตะเนนะอจุเมโกผิดสีรันเดอกุตุริหาช่องไคเนเอ้อมะเตราช่องไคบีเตราลุไคนันเนตุตุเบเอรินีเนดาตระวาริโกเกตินนาผิดเด တကူတော့နဲ့ကက်တင်နာမဟုတ်ဘူးเนาะငါဖះကိုတန်းတားလိုက်ငါဖះကမလိုက်မယ်ဆိုတာမျိုးမရှိဘူးဘုရားဘာသာအဲ့တော့မကန်နဲ့နီလန်းနဲ့ကက်တင်ရင်းသာလင်တကယ်အစ်အမှန်ဖြစ်တယ်ပေါ့တခြားနေနဲ့ကက်တင်နေဆိုတာဖြစ်နိုင်ခြင်းရှိတာမဟုတ်ဖြစ်နိုင်တာကတော့ဒုက္ခရောက်နေတဲ့လူတယောက်ကိုခုဘဝမှာကက်တင်တာတော့ဖြစ်ကောင်းဖြစ်နိုင်လိမ့်မယ်ဆင်းရဲနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်ကိုဆင်းရဲခ
ตัวมันได้เอาลูกเกิดเองลูกไม่อยากบุน้าบัวก็อยากบุยเอาองค์สุดเลยเกิดเองมุกยูริจารอไม่อยากเอร้อนยังสอบยากเกิดเองเนี่ยสอบอดีตยังปีนะเว้ยอดีตยังปีเช่นเช่นเกิดเองนะเอริยังสอบยากอดีตยังปีเร็ตัยเมย์ตัวหาไล่หน้าจินตุนับเชิดเลยแต่จะมูฉันน่ะบัวยาวละเรื่องข้ามาตัวจงด้วยกันอะไร อันนี้อาศัยสุขภาพกังวิอันนี้อาศัยเสียสิ่งกังเนี่ยอากุตุกันเนี่ยอภิสูริโกมีอาบียาสวยาเอเกติมุพยานเนตุยาลุพยากุอากุลุนิลันปีดเพื่อที่ดูข้าจีดีตันเนียวเสียจีกัตุหัลลุลลาลาถ้าจะมุตระหนักคำนั้นปัตตาเยสวยาโกอากุเลียราฮาเอ็มดามะสันเทเดชิจาสัมมา ปัตตธรรมะตุธรรมะดังยศวิญญาณเดียรอยมังคันเดียรพิบุหะเอ็มดามะเชิญชาเร่ใจโตวิสะอนุบัติตุหะคุสัยตัดดีริยาลาบีอดีบวารีกุเลพยัญชีในเนตุบารีมาลุเคเรสุรากะสะตุบวาสะเจ้าเนื้อพยัญชีอมินในเนปวินิวัตโนตัดดีวิสะตุชีโลโลชิ พลาววิกว่าเรนี่เอาไว้พี่ๆพลาวช้ากว่าเรนี่เอาไว้พี่ๆชินในส่วนสิ่งใดที่ภาษาคุ้นเวสานเนี่ยเช่นนั้นเราเนี่ยมาปุโรหิตได้อาตัวเดียร์เลยเพื่อชาปีนัยเนี่ยอาตัวแค่เวสานสุดเลยที่เวสานยังต้องมาคุ้นตัวมันกันเนี่ยหลังยังอันนี้ยาสิเกวิพิบาร์เลยเกิดดังบูรณาตาดนะยาสอบยาเอ๋สูงมา พี่ว่าไรนะจินตมีพี่บาบีลูตัวเย่อารมณ์จำไม่พอยากกังบีอารมณ์เล่เสียเสียกังเนี่ยเพราะว่าเย่พี่สู้ยิ่งคือตัวสงสารในเงินฮะยาสอบยาเย่เจสุดียาบาเวสุบีโรมาเกว่ามาเวตัวบัวเรียกพี่ยามยามีโรพี่โอรากูเทระกัตธรรมะมาเทียมยาดูเย่มาเดียสการเรมามาดันเดินทาราพี่บาร์เร เดี๋ยวเช็คเห็นตัวเราเป็นไรได้บ้างเนาะมาเที่ยวมีอะไรมาเดี๋ยวสักการะฮะตัวบ้านเนี่ยสัสบีโร่มาดันเดินพิจารณาเราเพื่อลูกเพราะว่าสุระมาดามะที่มีส่วนยุ่งมากสิบเอ็ดพันยี่หัวเว่ยลูกมันจะเอาไว้ในพินเนี่ยนี่เราเอพิลูกที่บอกว่าสุระทุกข์มีมีจงยาเดตันเดียวุสูจิกะ
ဒီနေ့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 ဒ